Pini abangke neli R15 vegi, mane don kevek longle hare, arni ding kilo, ningkan hini lo kevek longle. Lasi pini neli R15 vegi, R15 nai ma nangke. Jo, lahen hala ne bong chethappo aphi. Aphi dak chethappo dak ho. Ne parang theng lake. Pini ne R15 vegi. Dei. Kevek ponlo jo. Prrrr, prrrr. Jo, hala no kevek mo chelon pudi lang lang mepi. Aphi te, ya, dom he. Ne bang igding sik le he. Ne bang sumar mati. Kevek dam long lang, dam po Guwahati dam ini ke prrrr, ya. Le ta le le la, sialo ria adi mancha ne tingge. Chinu bo. Lo pini nge, ning na karo, ning na kangsam lo pini nge, so R15 theklong long ma. Jo lang hala mepi topic. Tapo, tabi ke lang lo. Tabi lang lo dei, nang lang dei. Jo, kuchelo lo. Ne pani apuna di bo, jo bi kopi. Dam era ya pe hanang li thu era ne jo. Non ba me tim behani ba kedam sitame nang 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 bui sek le jo. Behani anang le rok lo. Asuri ma de meme jo de. To choba ante mo pur chitang ha. Bye bye. Bye bye.